Alon-alon, alon-alon. Aku sayang ibu, dua-dua jua sayang bapak, beli. Malu-malu memang begitu, kalau bergaul malah membuka. Gampang, ya, kok gampang. Sampunang nyesel beli gedé, kali arep gedé. Ketis mujica, mesebon beteng, ngalap tu, gampang-gampang kan, tiang tu. Nanti kita beli gedé nanti. Nunas ica, token, teka. Bunga buang, bunga dori. Wah, ketan, yang dulu minyak beli kan. Piling-piling di, nah, nanyain udah cuma. Papan burung jagat piantu. Lan, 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 mau jago pit, pit, pit sirik. Pendek, pendek ya, pendek, pendek. Pas, Pak. Ereh ganti kako tatai. Lakar sok lek, lek. Tai. Siapa maksudnya? Apa angin gitu? Sengaja-ngaja nanya udah. Ulung itu. Biin, biin, biin. Biin. Thank you. Liu kan boleh live. Tapi langsung upload ya? Langsung terlibat. Oh, berarti langsung ya judul. Langsung lewat TikTok, saya pengen. Tapi seandainya di kota, yo, nyampe berarti. Berarti kan cuma tidak main. View-nya itu misalnya. Lainnya masuk mungkin ke kota. Sisanya pas rada cuma waduh. Kan malah repot, kan di sini. Tapi itu bisa kita cepat-cepat kan di sini. Karena ada AC. Kan ada AC. Ada risiko. Jadi kalau di Mekah ada Ya, hobi ya, kayaknya. Halo, Bro. Ini pegang sini, Bli. Pegang sini, apa? Ini nama sini. Ini belum. Press dulu, press. Press dulu, sang. Jemuh, jemuh deh. Jemuh, jemuh. Mohon doanya nanti biar cuaca menjadi terang ya. Terang. Baru kena hujan. Kamar lus kata-kata tengah nah. Cak, cak, cak. Kebasahan, guys. Demi konten. Kebasahan, guys, demi konten. Nah, kecelap nah. Jelek. Bisa ya, pasti dulu ya, kamu nah. Wah, ya. Pada forming. Ning ulun natan kekeneng sot-sot di upatilawa. Musim jalan, jalan lembur. Bayangané lemah malam. Untuk parikanan madya pada. Parayang eka cita kawan Ida Sang Hyang Tri Semaya. Wantian biporaya wati kanang widyadari. Wantian ampun mampuah, raja-raja negara. Wantian terus aku menjalani sang Mahadewa. Mapan riwus karena langsung kandang raja busana. Duh, raya, angapa sira yang ingin berau nurun adanan no sing. Ayi, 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 ayi. Oh, ayo, ayo. Iya, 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 iya. Ayo, nungan kandang pariat. Amun tambah sira kanggo nantang sing. Perasaannya jep. Aduh, bintang soal sing anu. Ayo. Ada sih, nah, anu, dulu tadi. Ada sih, dulu. Paman, paman, paman baru. Oke. Aman, aman, aman. Oke. Oke, gitu. Lawan sira yang. Ayo mati. Untuk makan. Eh, kalau dong dia pakai ya. Wah, kok malam macam. Ini punya gue siapa lah? Oh, bono. Nah, Risa Rai. Liku. Liku, siapa? Beliku ini. Oke, Liku. Sisya Jogja, Cina. Sisya. Halo, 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 halo. Nah, kau pun Mas, kau Mas. Mas no. Kita masuk. Oh, soalnya. Wih, wih, tak nasi pun. Ini sih, lu sepatu kembang petis nih. Hah? Kembang petis nih. Ada bukan? Nyanang, nyanang. Nah. Puan, puan, deh. Sang, lu mantel. Ada sing edan. Bangun ya. Nah, makin tegang. Tadi. Ini yang bermentok. Ken, kelas mental dulu. Hah? Sudah, itu negak belus. Wah, jarak balik. Aduh, aduh, wéh, wéh, dong, dong, bangun dong, kok saya liu, kan, dong, bos. Nah. Majang deh, majang deh. Nah. Apa? Aduh, sakit betis, Bro. Raga oké mau pesan juga. Sakit ada so. Tinggal tegang kurin. Kebiar ini kebiar. tangan dumun untuk penabuh titiang. Diapin ujan-ujan, kantun semangat ngatur ngayah nggih. Adi sing masaut nih. Oh, pang semangat diapin ujan, harus tetap raga semangat. Punapi gatra sareng sami? Punapi gatra sareng sami? Penabuh titiang punapi gatra? Adi nduk kita sing maan kopi néné. Punapi gatra? Oh, nggih, cara konser kena misi iho, tuh jadi iho nih beli. Cara konser ada rai. Sadurung ada rai nglantur, pangastungkara ada rai dumun. Om Swastiastu. Aduh, masih ane nyeleneh to Om Santi Santi. Sing kéngkén. Diapin belus-belus sing kéngkén. Yang penting ada rai nak semangat ngatur ngayah, napi malih kasarengin penabuh. Ka dija beli? Oh, ka ngencah. Nah, mapet sih nah. Oh, anyang-anyangan loh. Asal pesu ada rai, ada kan penabuh anyang-anyangan nah. Wénten tukang suling tiang riki. Wénten. Ané kan tukang suling. Ada sadang duding, ada dadang duding nah. Niki, niki jero mangku niki. Nggih. Upin jebos sulinga. Nyinahang niki jagat Karangsuwung ngajegang seni budaya Bali. Coba upin sulinga. Nah, bener tengos tegak nih dong. VIP man, nah, kadang pragina ujan blusung sing engken nah. Upin nah suling. Upin, napi ja dados, napi ja beli bisa. Ah, pas. Tepuk tangan dulu. Ayo beli lanturang. Ya dulu itu kan suling Jawa. Jadi pang ciri raga ngajegang seni budaya Bali nih, suling drama gong. Aduh, luung nih, becik pisan niki. Oh ya, nyak kéto ngajegang seni budaya Bali kan luung utama nem samping sound teka-teka aja si jantung nggih. Niki aman sound nggih. Aman. Tukang sound aman niki nggih, tiang nak jejeh batis tiang belus setrum bungut tiang nyen. Kerebat-kerebat sekan jejeh tiang niki. Nembé tiang aturang ayah mriki. Sekalian ngepel sing kéngkén. Bacan kancut nih. Iya, kan isi yo. Weh, lu kedé. Ah, ditu alur ngerekam kan. Ini PC ditu nampak dini apa sing mana? Lu, ah, rekam sih. Ah, ditu lu tinggal ngerekam nyodokang kamera kan dini blus-blusan gelam pragina. Mani play bungut mamunyi, masuk ke YouTube, box serang netizen, nah. Aduh, lagi males nih, Besti. Apa bawaannya males? Nggak disemangatin ayang. Ada netruna dini, ada netruna. Penabuh dia minta netruna. Ya, tadang budé, né tukang, né. Ané nepak kendang, truna. Sira peséng né? Aman sira nepak kendang, nepak cécéng bulu ijo né. Hah? Aduh, atuh potong beli ya. Dia mani ya nyikut baju, alian dobot XL nalih nah. Dok XS alih kita nyepak baju ah. Tapi sing kéngkén beli. Ya apa beli mokoh-mokoh kéto ujan-ujan kéné luung. Luung gelutan. Lén malu kelah tunangan. Ah? Engkén? Engkén, engkén benar nak engkén ada nak? Hah? Oh, nak buduh. Nih kalau soleh-soleh kan nak buduh ya tetap jadi ini menggambar lengai-ngai kan. Oh, beli swastiastu. Sampun jejeh jelema niki. Sira peséng né? Hah? Deh, bobok sana motor ramane metuglik ngaé sing lah peséngan, ah. Sira peséng né, jati-jati niki ampunang jejeh ada rai, tenang aja ada rai. Ah? Oh, Yogi adané. Sekan Yogi adané. Sekan. Adi kéto potongané dia. Ih, monto bagus. Nyak jametan. Ya. Terus terang, nyén apa buin kaméra liu jani. Méto nak sing lah tunang, sing lah jodoh. Nyak jametan. Nyak. Bé, ibu né kerauhan itu. Yé, nyén nyak mantu lengah kéto. Tenang, Bu. Ten kan api tiang jelema niki. Oké, dadi méto matakon. Dija bulun kecek, ah? Ah, oh, makutang. Oh, yan bulun kecek makutang. Oké, ba mabulu. Bulun api, bulun batis maksudné. Kéngkén né, ba teka lé nganyang-anyangan. Aduh, Ratu, akah giginé tembus kan dia to. Nika akah gigi né. Akah gigi to. Akah gigi to. Tuh, kumis tipis misi jénggot deh. Ah. Beli sira peséng? Beli sira peséng né? Sira peséng né? Oh, Saplir. Sekan Saplir adané. Bobok jana. Monto bagus gitu Yogi adané, masa Saplir adané. Ngai-ngai gitu. Ah, nika tukang napi adané nika? Tukang jegog, yén to? Sira peséné beli? Jak luung cara jero gedé itu lepus enggak? Tuh, yén kayun semetoné sareng sami pakedék pakenyum nika né utama, tan kénten nggih. Tepuk tangan malih pisan sareng penabuh titiang. Yapin nyén belus-belus ngatur ayah kacang api, yang penting raga tujuan raga nunas ica. Mangkin pamekas wénten titiang riki ring jagat Kalidasa. Ngiring sapamargan Ida nunas sugra, mandatang keni cakra wibawan Ida, Ida mapesengan Diah Tepati Kelaka. Oh, jani ngelah lantas tiang nyama besik, Luh Likit adané. Sing taén ané badan sebangun sebang pasti tangai. Coba ditakén ibu-ibu né nanang bajang, Bu, yén wau matangi napi ambil? Napi ambil? Sampat. Oh, nyemak sampat, nyampat di natah, di lebo, ya nyaman dia nak tan mara bangun napi ambil? HP. Suba makatan HP napi unggahang? Sing jero bajang-bajang pidan ya, bajang-bajang pidan ngunggahang banten saiban, ngunggahang canang, ya né lén langsung ngunggahang status mafoto cekrek. Hai Besti, baru bangun nih. Ah, mara bangun bo ngaé status. Bakal ngajang dasar ben lén, padahal ajang-ajang nasi selo ké begerangé. Lagi maem nih Besti. Ah, malah bingung saya ngajak melali ke tunang nih. Ben ngaé status ya. Lagi lemes nih, nggak disemangatin ayang. Ah, ben bulan pitung dina nih suut nih jak tunang nih. Menepuk tas tunang nih melali jak anak luh lén. Ketika aku melihat pacar berboncengan dengan wanita lain, di situ aku mengatakan, ciri-ciri mau balik buka pasti nama nenek nang. Ah, nisan boya nyaman dia, yang sing juru dia tan apa bagus makin dundun dia numun nggih. Loh. Lelike. Bot kancil nih. Loh. Iya. Nang bangun suba tangai nih. Kéngkén? Bangun lah, suba tangai nih kancut bebelus. Apa belus? Kancut, eh? Sajan jadi rai terus kaling-kaling kan mau gue ah. Hah? Terus kaling-kaling kan ya? Sing kéngkén, lu nak kéto nak sakan ya raga nak istri bangun semangat kéto nai. Dirai. Ya. Sampun ramé dari sana sami di Jaboan. Sampun akéh. YouTuber beliau. Sampun. Yén suba liu YouTuber tagih royalti. Dah dados kénten. Ya biasa benjapan. Hah? Biasa benjapan. Biasa kéngkén. Tagih. Dirai. Ya. Siaga. Jantos dumun. Pak tukang sound system. Nang angkat munyin nyaman tiang bedik. Angkat jong tegang. Nang angkat bedik munyin timpal tiang. Angkat Pak nggih. Jong duur balik kukul jang. Dirai. Oh, kanyalung ya. Ya. Yén suba ramé dina sareng sami ri Jaboan, tiang nunas tepuk tangan pang semangat luar biasa tiang aturan ayah mriki. Tepuk tangan semeton titiang sareng sami dumun ledang niki agak lega-legaan gitu ya. Tegak banyu itu bobang karpet warna badeng. Tiang negak. Ah? Dan kumat tujuh tiang. Blues, blues. Apa blues? Nah, tiang negak ampun. Bebenanya negak. Suba. Balin ane truna-truna aja negak. Suba. Siaga rai. Pesangane. dini madingahan. Hai. Ya. Di belakangnya kena nyeluk-nyeluk cecang, eh. Ada né nyeluk né kéné-kéné. Sira madué kapatutan rika. Ternyata ada masih demen ajak né kéné-kéné, do. Men secara aja bikin pesu, do, aéng kelepus, pip, pus, pus. Ada yang saya suka, cak, hok, hok, hok. Ini ada bisa nyeluk jeda, eh? Né, apa becing-becing né, nana? Hei! Ya. Yén alih sai di gumi itu dah né. Hah? Dija dan jagat né. Uli dija orang. Ada né jelené apa sekar gumi Gianyar bén Badung né. Hah? Raga uli dija. Nyak, apa cocok ajak ngorta né kéné. Dari mana Anda? Oh, teman jagat né ada né. Karangsuwung, kéto pada Karangsuwung. Karangsuwung. Bi, ané di sebelah sing mau nawang apa né? Orin, orin nangan. Hah? Gigi sing undul. Adi gigi san? Kena ulih dini. Apa, eh? Lengah aré. Duh, nyi yang lebang tuyul dini, wéh. Duh, kéta sirah timpal uyut, nyi. Apa semisi bok kéto, ha? Rai. Ngewerin di sini. Rai. Ya. Luung né alit-alit né. Engkén dong. Né nyaga kéné ya. Oh, nyaga kéné ini kuburan dong. Nyaga kuburan. Né tuyul lé besik. Oh. Nak mula kéto. Asal gua ada di kubur ada apa tuyul-tuyul lé tuh. Isi sirahné. Terus kebak ikan dong. Nggih, meli wig malih ke bos nggih. Gus, coba ngundul, Gus. Coba ngundul. Sing kéngkén panggalang, Bébék. Ah. Hei. Ya. Ingat. Terus. Lanjut, jangan nengil. Lanjut, lanjut. Rai, Rai, cang dini ngonyong nah. Halo, ditu merok, halo dini ngonyong nih, ngarah cara nemu pantai kan kéné no. Nah, ditu nyem-nyem dini anget, Rai. Nih, sekaa gong 12 nah, bénjang pang tunas raga panglukatan. Masuk di doa? Ané kéto-kéto juang ketelun lablab sing lebar-lebar katos. Ngencang lah juang beliné. Ah. Oké lo kan, eh. Iya, aluh ngempu. Hah? Aluh ngempu. Loh, macam-macam. Sugro, Bro. Sugro mah kamu wani dia. Dini kata raya mone payasné ménter lipstik makenyor. Muani ora raga nak céwék jani. Oh, lamun cang ditu ngolék-lék cang orang céwék ditu ke ngerayu cang pura nak ini serampai bungut cang di sana. Sing cang sing nawang ada kurang Sugro mah. Eh, eh, eh. Nak kéto, nak. Ini kan cara ya kalau cang céwék pas kayak, sing ada, sing ada, sing ada. Oh, kan? Oh, saya berpikir tuh ada kurang. Ajak Om Mitra mana beli? Weh, eh, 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 eh. Jam 2, jam kurang langsung lagi ngajak mamitra tadi. Sing kéto. Masih gitu? Mana kayak itu? Mana lagi mamitra aja nah? Mamitra apa? Mamitra apa? Masa mitra? Apa mas mitra tuh? Ngalih timpal? Oh, ngalih timpal. Aja Sugro nyadar kaya mamitra sareng belinya loh. Mana ajak mau ah? Ya, mas. Wah! Ini muani boyo lu. Hei, hei, hei. Ini marah ya? Pak Surida. Kedékné pang istri, pang ala, pang apa ya raga dadi nak istri sing dadi kéto mara ojok-ojok jak langsung ada nak lanang jak langsung ojok langsung mabin sing dadi kéto. Harus ala. Ah, harus ala pang apa apalagi bajang-bajang niki pang patut tetuladan dadi nak bajang kéto nah. Harus ayu. Harus ayu. Kedék harus alus. Ah, benar. Coba alus ya, Ton. Man? Ah, sing kéto carané. Biar ada anak truna, anak bagus, ané kan udah kayak ijenan kenyal manis. Ada ijen kenyal manis. Ah, ijen kenyal manis satu dua. Ah, penonton ané dangin-dangin né sing man kenyal manis, ijen kenyal manis satu dua. Ah, ratu gendong né gedéan. Cén gendongan. Kadang cabi. Apa? Cabi. Ada artinya? Ada. Apa tuh? Cara babi. Eh, eh, eh. Orang mau punya istri. Cara babi. Ah, raga dadi nak istri pang ala pang apik itu nah ya pang sekar asli céwék yén ya mara asli céwék. Ida céwék. Ah. Apa tuh sejatiné céwék? Céwék. Céwék. Coba cék pasti wék. Namanya? Cédok. Cédok tuh? Bak cék kelendok. Sing kelendok. Mana apa? Mategul. Eh, munyi muaning gila. Mategul. Ah. Eh? Nya neseh nawang. Konyang ba nawang. Sida orang ada tiang tuh. Berarti ampun uning, di-follow berarti di Instagram. Masa? Ah. Bisa di-follow di Instagram sama di YouTube Kartono Yasa. Ah. Oh, ada anunya? Kartono Yasa. Oh, dia berubah nih, kan? Bertukang sono, Pak. Cici. Ah. Dia apa ya, sejak kéné nyén ada ané? Lén. Nyén dong. Gék Sekar. Oh, Gék Sekar. Dia bénja pan? Lén. Nyén dong. Oh, beli busan. Nyén dong. Kartono. Ya, bén kéné bodong né. Dadi pengantin baru sih. Hah? Dadi pengantin baru sih. Oh, makanya Sugro beli. Kok nge, Sugro nge, dia nak muani dia. Ampun, yang pek-pek di sandal, Bu. Men secara lah kalau cewek ya cowok dong. Bén cewek, wak muani lotok kéné. Masa kéto orang. Amun cewek lihat cowok tuh apalagi kita ngisap pip tok. Bus, bus. Ah, kan nyadrek, cang sebagai cewek tuh nyadrek lihat cowok ganteng seperti belinya tuh. Ah, gitu. Jangan salahkan mata yang memandang. Men kéngkén? Salahkan objek yang merangsang. Ah, bisa rayu, mau rayu kemo? Bisa. Bisa. Cenik kayak itu. Mana mau nah? Auk nyak sing cang. Adi sing nyak. Ada kurenan nelik di dupo. Tenang, Mbok, niki moni lotok niki. Tukang kendangnya serang tiang di. Ané kéné muka apa né dorénang? Hah? Tukang kecek sing nyak kan patuh. Aduh, aduh, aduh. Angkat dikit beli mic-nya nih, angkat dikit nah. Ah, sugra Ratu, nak telu niki kecek, naga kalih, penyu besik, tadi dadua penyu nah. Bicara ya sing, ya fotoné patuh gitu, ah. Ih, saya tuh beda. Nama saya itu kalau body seperti ini, Bimoli. Bimoli. Biar mokoh, yang penting lincah. Ah. Sugra beli nggih, ampun, dia sangat cucuk, kena kelebus, kelebus, kéngkén, terus pasepan, kena beli dika beli. Duh, gantengnya. Beli Yogi ada nih. Hah? Beli Yogi. Beli Yogi. Ah. Beli Yogi. Ah. Sing kén beli tenang, bawa pang lima mau vaksin nih. Maksud itu, eh? Pang lima mau vaksin, vaksin aman. Apa? Pertama, Sinovac. Sinovac. Astra. Astra. Ah, booster. Booster. Astrea. Tadi Astrea kan cang motor. Sing adi kita ledangan tiang cocok matur yang para semeton tiang sareng sami, rahajeng wengi para semeton tiang sareng sami. Om Swastiastu. Ajak bedik nak nyautan. Wah! Wah! Sing kéto carané. Men? Yén banyak ajak liu nak nyaut Om Swastiastu. Kéné carané. Kéngkén? Ratu Batara Batari sapa sira sané neta nyawis Om Swastiastu titiang dumadak dumadik dimulai bejep gelem aku aku. Kalau ada pisan. Oh, konen oren bawa gelem nih jejeh gelem aku aku. Kemudian, kemudian nih. Bes lantang mantra wak to. Awang sing bes. Oh, mantra nah. Sira ge sira. Ayo rahajeng wengi para semeton tiang sareng sami. Om Swastiastu. Oh. Liu nak soléh. Sing kéngkén, tapi tepuk tangan untuk penabuh tiang niki luar biasa sekali ngaturang ayah. Saya. Dija pengatep penabuh ceruk ini ganteng-ganteng. Nah, bagus, bagus. Ih, yang di kéné-kéné cang kebayang ngaturang ayah sebelah wai, cang ngaturang ayah cang nyalai. Ya. Apa ben tukang jegog di belakang lah. Oke, oke, tukang jegog lah. Sugra, mara orang tukang jegog di belakang, cang sing orang tukang gir. Ah. Ya, tukang gir. Ah. Main ada orang ayah ke gumi payan, tukang gir gong ada aneh tonan. Ih, cerita pada nak gir ada coba tepak masa gong, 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 kayak kamu gini. Nah, nak bodoh bakal nama. Segera beli tukang gir, coba girnya, sayang. Girnya. Nah. Duknya kan, duknya. Apa duk tuh? Oh, kajar. Gendernya. Gender, beli. Beli gendernya, beli. Segera mak dia muani, mak. Ben, tetap dikurang dengan tulis, ha? Coba gendernya, sayang. Motor kan? Coba sulingnya. Kan tukang sulingnya. Apa itu, bener? Coba sulingnya, sulingnya. Bila perlu menyuling, makenyem, nggih. Wéh, nih ngai-ngai, makenyem, sayang. Kerasin tadi kok. Botén di man bencong. Coba sulingnya, sayang. Montong, nggih. Nggih, tukang kecek, ampun, gang, nika, Gus. Keceknya, sayang, keceknya, keceknya. Nah, magending. Magending. Ini MC. Oh, dia MC. Nah. Kesarengin untuk penabuh luar biasa sekali. Ya. Nyén kalau magending? Gék Sekar. Oh, Gék Sekar. Kalau magending apa? Celek-celek dogén. Oke, celek. Pas penabuh jak cang, Rai. Engkén, eh. Ah. Udang na ungu, baju cang ungu, kaman cang ungu. Ah. Ada né sing patuh. Apa tuh? Baju na sing patuh, warna abu-abu, kulit na sekelau siung. Perawatan sana. Ada cén, cén, sekelau siung. Oh, gitu. Nah, karena putih-putih. Oh, putih-putih. Ah, jarai. Ya, MC. Singgih semeton titiang sareng sami pamekasné niki ring jagat Karangsuwung Payangan. Mangkin titiang ngelah nyama Gék Sekar, pasang jagi ngatur ayah matembang. Durus matembang Gék Sekar. Lagu spesial. Lagu spesial. Durus matembang Gék Sekar. Celak-celak dogén. Durus matembang Gék Sekar. Celak-celak dogén. Durus matembang Gék Sekar. Niki ada orang ya. Durus matembang Gék Sekar. Lagu terbaru. Celak-celak dogén. Durus matembang Gék Sekar. Mangkin jagi ngatur ayah ledang niki nggih semeton titiang sareng sami durus matembang Gék Sekar. Lagu spesial. Nggih, kasarengin penabuh yang sangat luar biasa, durus matembang Gék Sekar. Celak-celak tadi. Nggih, patut durus matembang. Wah! Adéng malu. Durus matembang Gék Sekar. Kau kemudian atau nah? Berdoa. Pang sing muani munyi. Durus matembang. Om Swastiastu, atur titiang. Apa tuh? Tuk. Amun pengorang tiang kan tuk tiang, tuk, pok. Wéh. Ah, banyak lagi doman, yén. Bang. Wéh, ngai-ngai aja. Tiang, tuk, pok. Wéh. Nah, kedék tadi, guys. Kenyem. Ring para semeton sareng sinamian. Apa tuh munyiné nyerenceng? Tiang Liku saking Tabanan Bali ngibur ida dané sami. Tepuk tangan, nak. Ambil ratu. Tepuk tangan, dumun Bapak sareng sami. Tiang nunas sinampura sami, yén tiang wénten di wangi riki. Tiang Liku muani liu ngorang banci nanging tiang sing peduli. Badinga gendingé? Kéngkén dong. Meskipun liu dening orang yang bencong, banci dari Liku yang sing kéngkén, yang penting dari generasi muda ngidang ada madan ngajegang seni budaya Bali nyedo suba utamiang titiang. Napi malih ring Karangsuwung. Nak wikan-wikan kasarengin antuk penabuh luar biasa sekali, ganteng-ganteng. Bagus, bagus. Bagus, bagus, bisa menggambel. Benar. Gamelan apa bisa? Benar. Coba tes. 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 Kal ngigel, tes. Ngigel apa? Bejogéd. Saya misi jogéd, belik ngedabuang i ulung kesenén, mbok lah encok dah pesu. Ayo beli, tabuhan oléng Tamulilingan. Kadi watangan, apa perlu gawe? Berpikir ya deh, gambar watang, kéngkén nang negan. Kita potong. Oléng Tamulilingan. Nah, kemudian ada, adi di nyonyo selatan mega. Ah? Adi di itu jang. Oléng, oléng. Alalala, alalala, oléng. Oléng, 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 oléng. Alalala, oh, alalala, oléng. Éngké gambar oléng, éngké gambar oléng, kan? Ah, benar. Kéngkén kisi-kisi. Sing, bén, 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 lanjut. Saya nak goreng, nak ngaji, nak ngaji. Pas. Yo. Manuk lawang. Gamelan apa? Sing, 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 sing. Oh, ngigel, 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 ngigel. Lah, dua ngigel. Ngigel, ngigel. Ayo, nyanyi rap, serbu. Serbu. Ya, tadi. Eh, mai, mai, mai. Mai, mai, mai. Dadi ya sané klésen jak kéto malu né. Ada calon nénténg termos kéné ya. Nak ngudiang sanda? Melali. Ngudiang orangé? Nak ngudiang sanda? Melali. Ya, ya, tuh. Ida, aduh, Ida sing bangun. Eh, sekarang Ida sing bangun. Kedatang wo, kedatang wo. Mai wo, mai wo, kedatang. Kedatang wo, kedatang. Bah, keras sing orang api. Wah, bangun, main, main. Bangun, wah. Nah, kolok jak bongol. Ratu bagus, enak. Ih, benar, benar. Dapat hadiah nih. Mana hadiah, guys, nah? Ngibing busan. Ngibing, ngibing né apa belat-belat busan di dia, né apa kada alih benjit né tulih. Ben nyonyo né tulih. Yang mataken kan Gus sira wastané. I Putu Artawi Guna. Adan pendek, eh? Adan pendek nyén. Adan pendek, eh. Putu. Oh, Putu. Putu. Ba makelo gelem. Adi gelem nah orang. Hah? Adi gelem nah orang. Ini baju mantel. Nak dingin, hujan-hujan dengan. Nah, negak yo ni, negak. Weh, negak, terus. Ah, nah, nah, mejuk, mejuk. Mejuk, mejuk. Adané Putu. Putu. Mana dia Putuné? Nyak, nyak Putu aja. Niki, niki. Nyak, sekan nyak nah. Kemudian itu nah. Apa ke lali? Apa lé? Sing ada nyonyo ditu nagih mu. Hilang nyonyo. Nih, ya, nih, ya, nih, ya. Ada. Niki dapat hadiah tuh. Nih, tuh. Ada, oh, ada. Nyak, Putu. Nyak tuh, nyak. Sing tawang. Nyak tuh sing tawang. Ya, né, nyak. Nyak, né nah, né nah, né nah. Ané kanan apa ané kiri? Sing nyak. Ya, nyak. Bé. Ya, nyak. Né, nyak, nyak, kan. Inggih mawali tuh, nggih, sehat selalu, nggih. Terus mawali, malah pegat selalu, nggih. Aduh, bagus, nih. Hei. Kadang nak muda teko main jik, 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 nyelesah, ben lak dulu, ben lak menek, ben dulu jet liku, ben baong dulu, ya langsung ben nyelesah kamu. Marah ya. Tapi luar biasa sekali, suksma banget niki para semeton tiang sareng sami sané sampun ledang rauh ngaturang ayah dumugi kapolihan kerahayuan, kerahajikan, keselamatan lan murah rezeki. Napi malih wénten mangké sosial media, joget nika goyangannya hanya kiri dan kanan, tidak boleh ngebor. Patut. Ah, patut di sosial media makin sobiahang ring para semeton tiang sareng sami. Nggih. Amun sing raga ngajegang seni budaya Bali nggih ben tunden. Sayuwakti madaging. Bener. Patah sakadi ngibing, nggih. Bener. Alon-alon nyang ngibing. Alon-alon. Pas seka besik nyang ngibing. Pang sing cara ges nénénang adon ngenah di YouTube, ah. Menék liku maglebot ulung kat kagelung né, bénjak masuk UGD. Jiping. Nyén to. Aduh. Cang asal. Langsung encok sing ngidang bangun niku. Né liu dah YouTuber ngalih gaé. Hebat ya nggih. Nah, yang penting Nggih, tingkatkan. Nggih, kenapi bénjang dum nggih. Apa dum? Hah? Apa ané dum? Sarin né. Oh, Dé Rai. Ya. Suun monto gerada geruduk, Dé Rai. Benar. Kéngkén sepatut seluwih raga anak istri dini, itu benar kéto. Saja. Raga dados pengayah riki, itu benar kéto, Mak. Benar. Kéngkén belus, Mak. Madé Rai jadi Nah, lo, suuhnya ni lo malu gerada geruduk ajak Imo kana jani. Menawi ta ada nyentel pawacanan ni lo lan lautan lo, Imo sampun sayaga. Demen atin tiangé jani. Oh, ya dadi mau nawang apa né mawinan demen sing kodak-kodak pendemen ilo né lah raosane né lo. Ring. Sesuka dados pengayah. Genah saja nyén lo. Bedik sing ada lempah cara raos ilo. Sesukane raga ada di jagat Kalidasa, dados sisia sing kasayang. Sayuwakti Doma, kéngkén sepatut seluwih raga dados sisia kesayangan riki. Nah, patut né nangani sesana, pang sing dadi luh apa né orang tua. Pang sing raga dadi luh, patut cara contoh ilo pisan ento nyobiahang ring semeton. Yén cara joget makanan kecil pang sing ngebot. Oh, masih nak contoh, masih sedikit, apa, sedikit kecilnya contoh yang baik, gitu, anak. Pang dadi raga nak luh maguna di masyarakat. Bener, Doma. Mangkin ngiringan Ida Hyang Betari. Ah, bener, pasti ulian iraga nyereret, ulian iraga lan elingan mangkin. Duhai talintang swecana. Asing kagé ledang ida mamicoya. Ah, bener saja to lo. Apa buin raga adané dini jajak dadua. Nunas ané madan ajah-ajah, pidan inget ilo. Kemo raga sibir-ibir kesing raga baan nunas ajah-ajah. Jadi dini raga nyaman nunas ajah-ajah. Dini nyén swadarmané raga élingan da nyén engsap ilo kén guru rupaka, guru wisésa masih, ya. Dija ja wit raga nunas ajah-ajah, mangkin ditu nyangan bekelan, Doma. Nah, kita masih dini raga harus jujur ke manangan Palungguh Ratu nyanan. Rasa uliané raga nyereret wibawan Ida nyan. Yéning kadang. Man-man kéngkén dulu. Jalan mojo dam-daman. Ah, makéngkén mana ilune jadi lah lautannya lo. Jalan mangkin jodoh. Singgih Ratu, Ratu Hyang Betari. Terus-terus mau Ratu, titiang sareng kekalih sisian Ratu, sampun sayaga driki. Wighnam astu namo sida. Om Skandang. Wantiran niyah tumijel. Nata Sisala. Ring Parahyangan Genurasa Baurasa kalawan ikanang maka ruan sanak. Yén sampun nak mawibawa matiosan tata wananné. Benar, Demo. Inggih Ratu, titiang sisian Ratu sampun sayaga maka kalih durus-durus medal. Alon-alon, Ratu. Kebayan kotor ngasapuk ring sing mantan. Kita, kita. Wah, wong bibi paliwara nini luh dikit. Singgih titiang Ratu. Ini Rai paingat. Singgih, singgih titiang Ratu. Aja, aja, aja kita nunaning prayatna, aja nunaning prayatna, aja nunaning prayatna. Singgih Ratu, duk kapan titiang tuna yatna, titiang sampun sayaga tuah sairing Ratu. Ih, mawas-awas sira maka tuata ri kanan-kanan pasraman. Singgih Ratu, cingak-cingakan dumun niki ring wewidangan pasraman asri mautama to. Sayuwakti nika Ratu. Wantian asri ri kalaning ikanang puspa sedeng kembang. Sayuwakti sami sekar sedeng kembang becik pisan titiang manten nyingakin niki sareng mbok titiang. Ratu yatna. Inggih patut Ratu. Weh, puspa ri kalaning. Awi asri nikang. Wéh, kang suan, kang kami. Ih. Ya. Men yén mingkéné ri sapa mijil, maka tuan akadi aparat, akadi aparat. Mangké titiang nyédang angan paluwih Ratu. Yén dados titiang uning ring dija, rereh titiang Ratu. Menawa tiang mari kanang kayangan. Ring kayangan. Nah, sugra titiang Ratu, ya rereh titiang saé nika ring kayangan, waluya sakadi Sang Hyang Bhérawi, palemah nangan paling Ratu kanggo titiang senang. Siapa ini? Ida Sang Hyang Betari. Ida Hyang Bhérawi. Menawa pabener duit saturan wangsanan. Sayuwakti nika Ratu. Bibi. Titiang. Aja, aja, aja kita muji. Nénten purun titiang muji-muji Ratu nika wantah sayuwakti. Mabener saturan tu yén mingkéné siapa wani lumiata lawan sira diantap ati kalah. Patut madaging Ratu sira nénten Purun sareng angga Palungguh Ratu. Samian riki nénten purun. Apa sawitnyan samangkana? Yén dados titiang uning napi sané mawinan, Ratu. Kapan pacang sira rami bibih nglaksanakané kanang aji pangiwa. Nika né mawinan kawéntenan mangkin suéca Ida madué, napi wasana, ilmu sané becik. Sayuwakti. Madep kita matur welah pada kawita. Tawang mémé ya makékéh. Titiang nika sampun jatuh titiang ning dunia. Umur dia. Tiang 31 nika. Tiang 31. Hah? Hah? Oh, milu dia. Ico itu. Anggon monto makékéh. Lah, enak pada kawingking, kawingking. Titiang sairing. Titiang iring, Ratu, durus. Lo kumbang, itu kala, ditawe kumbang, waktu, takonan. Orang lawan, lawan. Pang kéto pagampil Ida ngaturang ayah, Duh. Saja paingalan tuh kalang. Inggih, titiang Ratu. Yén kéné luir kasirahné, tirta metu rituati makupan. Inggih Ratu, yén dados titiang uning napi sané mawinan liang anggan Palungguh Ratu medal sakadi mangkin. Oh, lan sampun sira ngadeg pinaka Sang Maha Guru ring kéné. Patut madaging Ratu. Sasukat Ratu niki dados Maha Guru ring jagat Kalidasa. Sira nénten uning niki sampun kasungguh ring jagat. Obeh di kanan. Berkah janda aminta ajah-ajah lawan. Patut madaging. Mangkué madué sisia riki nunas ajah-ajah kén Ida Hyang Betari. Mangkana juga kanang sisia makabehan sumuyut bakti tan ada wani. Kéto nyén lo. Konyang sisia ané ngaturang ayah mai ané nunas ajah-ajah pada subakti ring ajeng Palungguh Ratu. Sayuwakti demen. Singgih titiang Ratu. Apan dina mautama sadinan mangkin. Abdin sira maketuan tu. Wiparaya anu laksana. Begitu demen. Apan jadi duasa luung adané lan ngiring Ida masucian nyén lo. Masuba nyam. Sampun sayagan titiang makasamian sarana Ratu. Berarti pasucian. Sampun, sampun jangkep makasamian. Yan samangkana age-age pepareng kita tuh. Singgih, singgih. Singgih titiang mangiring Ratu. Lah, nyén lo, sayagan, sayagan, raga. Pada-pada lumah sana lumah pak. Mari kanak. Inggih, singgih Ratu. Iya, wanda seiring Ratu. Aja manget dong. Singgih, dok apa di tiang doh, niki nak kancut tiang baot saja. Oh, iya. Dabdaban, dabdaban, Mong. Ih, sedurung masuci laksana. Lah enak mangké pada molah kanikanang kelanguan. Ada dali, ada dali lawan. Lila, lila dituas sira rami mémé. Oh, tuh, gede. Alon-alon, Ratu. Alon-alon, Ratu. Ngangsiur, no. Nggih, inggih, titiang Ratu. Sobane mémé sasuci laksana meliang-liang di taman. Inggih patut, sampun kénten maparilaksana, masuci laksana mangkin. Yén oné mirip liun sisian méméné, liu minakadi naké nunas tulung mémé. Akéh samian prarajanané mriki, marengek-rengek nunas ajah-ajahan. Nunas ané madan sesapokang mriki. Aku kena nunas mai kawan. Ika, betul ni dia juru tampi kan di muka, bendahara madan. Yang bendahara nika. Nunas sorok ané madan penglantik, pengigir, penangkep, guna-guna, kekebalan, bebai, cerongcong bulu, muang aju penghibur. Nika sami nunas ajah-ajah mriki. Akéh wénten sané nunas riki. Kuliah apa nak? Napi mawinan? Ada dot kebal, ada dot wani né panci kija-kija, ada dot minakadi mangprasida laris dagang. Ada panglaris dagangan di peken kéto. Oh, kadén dia ja, jalak yan panglaris madagang, ulah madagang, ja laris. Akéh, nak kénten nunas. Oh, riki nunas ajah-ajahan riki. Yén milik kadén mani kéné. Aduh, ya nika ratu samian boleh nunas ajah-ajahan riki, nduk nika. Wénten lebih sakti malih. Adi kéto? Jakti, tiang tan bobok niki. Contoh tiang pun nunas ajah-ajahan riki sampun makelo masué nika wénten anak bin paling buag. Tuh, né malu, né malu, nang oh, ratu, sayuwakti nika ratu. Ah, tuh, tuh, marajo ngeton. Jakti, buktiné tiang tan icén nunas ajah-ajahané, pas pripit né, dah. Tiga sampun kemu, mriko sampun nglamar. Bani memado-mado gendene, piye? Ada bani tiang orang nyantian nika, aduh, yén makesuna, wah, nanti tiang nyana. Jakti. Yén wis lengkap sing nyata. Kayun atuh ning. Nika umahné di pucuk kuat kauh. Wénten jak nak tua regek nika. Meribit peseng. Nika ni nika sampun nika. Inan kéné. Ni, ni ribit. Ané tua degil. Sayuwakti. Sayuwakti. Tuh orang itu. Iya, tuh orang. Sakti, dua. Nggih, jakti niki, kemudian terus sandikala jalan-jalan di tengah sétra. Sampun makuén nak uning nika, Ratu. Yén kéné wicara, patut minakadi cai kalawan mémé ngalih serana anggo ningkat. Sayuwakti, mangké pada kalah saing. Ngrereh sarana. Mapan raga dados sisia riki, di mana kéto, Ma? Yén maan nyai serana watang mautama, besik watang rare di sajeroning garba 3 bulan. Oh, maan watang rare né maorong umur 3 bulan, 3 bulan, cocok. Jadwal yén maan nyai watang malam mangku di kamar mamuja di kayangan. Pas sedeng léning mangku. Oh, mangku. Lu nyidang alah mangku dalang di kalan wayang. Tumbén paling luung né. Paling luung né to. Sedeng dalang wayang. Wayang. Nyidang mati adon ben. Iya, nyidang pun ngalih sang pramana pandita ri kalan mamuja di pawedan. Malih akéh tekohan. Malih ilmu lebih tinggi nika. Oh, iya. Inggih Ratu, ya sampun kénten titiang ngiring titah Ratu, ngrereh sarana, sarana. Titiang wantah sairing Ratu. Jani lan mapidabdab, malih ané madan watangan mata. Titiang wantah sairing sarana titiang Ratu. Oke. Aduh, nak keberuntungan ya, pelih ada watang matang di depan.